Nyob zoo, hnub no peb mus ci qaib no. Zoo zoo luag Maiv Pheej pheej yig xwb tsis pum tseeb sawv daws sab ntiag. Nej xwb txaj muag ntsis, xwb luag ntsis. Peb mus tsev qaib hauv caw. Yuav qiv qaib ci xwb os. Peb cov kwv peb ua laj qaib mas puav li tuag xwb. Cov, kuv tsis tau ua YouTube nrov nrov hais cov kwv txee mus them. Neej, zoo zoo neej. Mob mob a. Tsis tau kis moos tim ua. Qaib no, qaib suav xwb os. Tim cov hluas nkauj na, sawv daws sab ntiag saib os, txawm Maiv Pheej pheej yig xwb tsis tshua pum tseeb sab ntiag. Kab lawm. Hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg no. Peb coob npam no mus txeev qaib os. Maiv Pheej pheej yig xwb pum tsis tseeb sawv daws sab ntiag. Maiv Pheej pheej yig xwb pum tsis zoo li os. Me txhawb txhawb nqa kuv tso hab saib nyob nyob kuv yuav tau ib lub maiv pum tseeb tsis pum. Tso, kuv kuaj ib xyob tag. Na, peb coob npaum li no mus tseev qaib daws li na. Kuv tag tag yawm. Ceev no tus saib ces tub saib. Peb coob npaum li no, tsis tau pab kuaj li hab os. Thawj thawj zaug ua xwb. Coob npaum li no peb mus tseev qaib. Tsawg tsawg twb los pib fuv. Kuv tus me tub tau hab os. Peb cov me tub tau saib peb tseev qaib yuav tau noj kuv taw qaib hab na. Tsis pab cav pem lawm hab ces txuj ci tag li no xwb ces mam sib ntsib me dua.